John Vintage. Restauraciones. Una de las cosas que no hace frecuentemente el aire acondicionado a la noche es que se hace toda una capa de hielo en esta parte de acá y muy poco acá abajo, pero generalmente se escarcha todo, empieza a hacer crujidos por la cantidad de hielo que junta. Uno de los problemas que puede generar esto es la falta de velocidad de la turbina, y la turbina baja su velocidad porque hay un problema en un capacitor que lo vamos a encontrar aquí adentro. Ahora voy a mostrar. El capacitor, la turbina es este de aquí. ¿Cómo lo reconocemos que el capacitor es este? Porque aquí tenemos el conector que viene, si seguimos el cablecito, viene por acá, negro, blanco y rojo, y entra al motor de la turbina. Por el momento no lo voy a cambiar al capacitor porque no sé si es una baja de tensión que tenemos a veces a la noche acá en esta zona o es el problema del capacitor. Si esto vuelve a generar problemas, me voy a ir al capacitor y lo voy a cambiar. Solo retiramos la plaqueta hacia atrás, se desuelda el capacitor, se lleva a una casa de electricidad o de ventas de componentes de aire acondicionado, compramos el nuevo capacitor y lo soldamos. Si te gustó el video, dale like y suscríbete.